Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwan akhwati fillah, a'azzanallah wa iyyakum. Tentunya dan sepantasnya puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada kesempatan sore ataupun menjelang malam kali ini kembali kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majelis yang mubarakah insyaallah. Dan sebagaimana antum ketahui adalah malam hari ini insyaallah adalah rangkaian terakhir kita dalam daurah Islam ilmiah bersama Al Ustadz Husaini dari Kuala Lumpur, Malaysia, yang mana pada kesempatan malam kali ini kita akan membahas bahaya kalimat la. Dan insyaallah sebagaimana biasanya kita akan bagi dua sesi, yakni sesi yang pertama adalah dari paparan materi dari Al-Ustadz, kemudian yang kedua adalah sesi tanya jawab ataupun pertanyaan. Antum bisa bertanya dan dimohon sesuaikan dengan materi kita saat ini dalam baik nanti secara langsung dan tertulis dengan kertas, dimohon singkat dan jelas. Untuk lebih memanfaatkan waktu, namun sebelumnya dimohon sahabat-sahabat semua, terutama bapak-bapak yang di auditorium, dimohon HP di silent atau ada getar. Dan bagi bapak-bapak maupun ibu-ibu yang memiliki putra-putri diharapkan untuk menjaga dari kelancaran daurah kita saat ini. Demikian, semoga kita bisa mengambil manfaat dari daurah kita pada malam kali ini. Kepada Al-Ustadz, tafadhal mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Usikum wa iyaya awlan bittaqullah faqad fazal muttaqun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan puja adalah milik Allah yang telah menjadikan kita dengan tujuan supaya kita dapat mengenal Allah, mengabdikan diri kepada Allah dan beribadat sahaja untuk Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin lahuddin. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Begitulah firman Allah. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah Subhanahu wa taala utuskan untuk mengeluarkan manusia dari alam kegelapan kepada nur Islam, daripada batil kepada yang hak, daripada kufur kepada iman, daripada syirik kepada tauhid, daripada segala adat dan kebudayaan kepada ibadat yang khusus. Para saudara pengurus majlis yang kita muliakan dan semua pimpinan-pimpinan, para guru-guru, ustaz, dan juga kepada semua muslimin dan muslimat yang telah bersama kita sejak 2 hari yang lalu. Kita sadar bahawa setiap pertemuan akan berakhir dengan perpisahan. Itu adalah sunnatullah, apa yang akan berlaku di antara kami dengan
Jemaah-jemaah di Batam juga akan berakhir malam ini. InsyaAllah besok kita akan pulang ke tanah air untuk meneruskan perjuangan kita masing-masing. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingatkan kita, di antara kelebihan orang Islam sama orang Islam ialah dia akan dapat pelindungan Allah di hari akhirat, yang mana hari itu tidak ada perlindungan yang selain daripada pelindungan Allah. Yang semua kita sedar hadis Nabi, sab'atun yuzilluhumullah fi zilli la zilla illa zilluh, ya, di antaranya rajulan tahabba fillahi ijtima'an alaih wa tafarraqan alaih. Artinya orang Islam yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. InsyaAllah kesemua kita akan mendapat perlindungan di hari akhirat daripada Allah Rabbul Alamin. InsyaAllah, amin. Pertemuan itu lebih mudah daripada perpisahan umumnya, ya? Oleh kerana kita sudah bertemu dalam beberapa hari, bila kita mau berpisah, dia akan mengingatkan kita tentang persaudaraan yang telah wujud di antara kita. Walaupun kita tidak sempat, ya, bermesrah dengan jemaah sini, tetapi kita yakin kita sudah ada ar-rabitah, ya, satu ikatan akidah yang Allah Subhanahu wa taala telah ikatkan kita di dunia, insyaAllah sampai di akhirat nanti, insyaAllah, amin. Dan kesemua kita sedar bahawa akhirat itu kita akan menghadapi satu hari. Hari ini sangat penting dalam kehidupan manusia. Ada hari esok kita, hari lusa kita, ada hari Isnin, hari Ahad, hari Isnin, Selasa, Rabu, ada hari Labor Day. Ada tak Labor Day sini? Hari pekerja ada hari pekerja, ada juga macam-macam hari raya, hari yang kita sedih, hari yang kita gembira, hari yang kita senang, hari yang kita susah. Ada sunny day, hari kepanasan, ada rainy day, hari hujan. Betul tak? Okay. Tapi hari ini sangat penting. Setengah orang suka hari jadinya, hari perkahwinannya, hari penceraiannya, semua ada hari, kan? Hari kita terima gaji, hari itu penting juga. Tetapi tidak ada satu hari yang lebih penting bagi umat Islam daripada hari al-akhirah, yang mana selepas hari itu tidak lagi ada malam. Di hari akhirat tidak ada malam, hanya ada hari saja. Dan ketika itu kita akan menghadapi yaumul qiyamah, dan kita tahu kenapa Allah namakan hari itu yaumul qiyamah. Tahu kenapa bapak-bapak? Tahu? Dengar bukan hari kiamat? Kenapa dinamakan hari kiamat? Tahu tidak? Agak-agaknya tahu tidak? Rasanya mau tahu tidak? Memang Allah pun bertanya pada kita, hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun, samakah orang yang ada ilmu dan orang yang tidak berilmu? Berapa di antara saudara-saudara yang ingin tahu kenapa Allah namakan yaumul qiyamah? Coba angkat tangan.
Oh, sedikit saja yang mau tahu. Kalau begitu lain kali sajalah. Ya. Jadi kalau kita rasa tak perlu tahu, jadi kita tangguhlah pada lawatan kita pada waktu lain, insya-Allah. Sekali lagi saya tanya, berapa orang yang ingin tahu apa itu, kenapa Allah namakan Yaumul Qiyamah? Coba angkat tangan. Alhamdulillah, bagus. Ilmu ini umumnya bernilai, ya. Ilmu ada harga, ada nilainya. Kalau saya minta tuan-tuan supaya infakkan, ya, berapa ya? 200.000, 20.000 rupiah untuk mendapat jawapan yang saya sebut tadi, boleh tak boleh? Alhamdulillah, ya. Jadi kotaknya jangan lupa nanti, ya. Ini janji kamu, bukan janji saya. Kamu kata boleh, saya harap mudah-mudahan Allah kabulkan infak kita, ya. Jangan kedekut dengan Allah, ya. Dengan Allah jangan kedekut, kasih saja, ya. Tuan-tuan agak bisa bekerja sama dengan saya, boleh tidak? Okay. Kalau bisa kita sama-sama berdiri seketika. Alhamdulillah, syukur. Faham, ya? Sudah faham tak? Belum, ya. 20.000 sudah confirm, ya. Alhamdulillah. Dinamakan qiyamah kerana di hari itu semua orang kena berdiri, sebab itu dia sebut qiyamah. Hari itu tak ada kerusi lagi, tidak ada, semua kena berdiri. Bangun saja kita di hari kiamat, kita berdiri terus dan tidak boleh berganjak. Depan tidak boleh, belakang tak boleh, kanan kiri, full house, pack. Berapa lama kita kena berdiri? Allahu Akbar. Berapa lama kita pernah berdiri tak duduk? Pernah berdiri 5 jam? Belum pernah. Di situ kita kena berdiri 50,000 sana, 50,000 tahun. Sekarang duduk, alhamdulillah. Itulah kiamat. Pada hari itu semua kena berdiri. Para anbiya semua pun berdiri. Hanya bezanya orang yang baik-baik di bawah pelindungan Allah. Ada bumbung, ya, ada bumbung zil. 7 golongan, 7 golongan. Mudah-mudahan kita termasuk satu daripada golongan itu. Amin. Jemaah yang kami muliakan, tajuk yang sepatut kita bincang tadi saya mukaddimah saja, warm up dulu, ya. Ialah pentingnya semua umat yang beriman pada Allah memahami the power of lam alif. Kalimah la ini bukan satu kalimah yang senang difaham oleh orang biasa. Contohnya, kita tidak boleh menjadi seorang muslim tanpa kalimah la. Kalau kita kata, orang tanya kita, siapa Tuhan kamu? Kita kata Allah. Sebut Allah saja belum sah syahadah kita. Kita mesti guna kalimah la dulu. La ilaha illallah. Hanya kata Allah, Allah tak cukup.
mesti dimulakan dengan la. Kerana boleh kita kata Allah, tetapi di samping Allah ada juga yang lain. Kalau kita tanya orang yang belum Muslim, percaya sama Allah atau tidak, agak-agaknya apa jawaban mereka? Percaya. Allah berfirman dalam Quran, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunallah. Kalau engkau tanya ya Muhammad kepada mereka, Abu Jahal, Abu Lahab, siapa jadi langit bumi, dia kata Allah. Kalau di Malaysia kita orang Cina juga berbahasa Melayu, mungkin di sini pun orang Cina boleh berbahasa Indonesia. Kalau kita tanya, Tuan percaya sama Tuhan Allah? Oh, sama saya Tuhan Allah. Tanya mereka, mana Tuhan kamu? Tanyalah mereka, mana Tuhan kamu? Saya belum jumpa ada orang India yang saya pernah berkawan. Orang saya yang saya pernah tanya, siapa, mana Tuhan kamu? Dia jawab, mana-mana. Dan dia tak akan juga jawab, mana Tuhan kamu? Bawah. Tak ada. Semua kita tanya mana Tuhan, semua tunjuk atas. Sebab itu kalau negeri Cina, kalau you sebut Allah, kalau orang Cina yang tidak faham kerana bukan bahasa mereka, kita senang memperkenalkan Allah dengan sebutan Tian Kong. Paham Tian Kong? Ya. Tian Kong bahasa Cina artinya Tuhan langit. Kalau Tuhan langit artinya Allahu Akbar. Begitulah. Tanya mereka, Tuhan mana? Pernah tengok orang Cina semayang tidak? Kenal orang Cina tak? Kenal tak? Berapa orang Cina ada di sini? Ya, satu ada ya. Orang Cina biasanya di rumahnya masing-masing ada suatu berhala umumnya. Kalau dia tinggal di rumah atau rumah flat, sebelum dia arahkan gaharu ke arah berhalanya, dia mesti keluar imma dari rumah, veranda atau tingkap. Dia mesti buka tingkap, dia mesti arah ke langit dulu. Dia goyang sekali, 2 kali, 3 kali atau 7 kali. Selepas dia ada hubungi yang atas, baru dia masuk ke dalam. Baru dia masuk ke dalam, baru dia goncang juga berapa kali, baru dipacaknya. Tahu kenapa? Tanyalah mereka. Kalau saya jawab 220.000 lagi. Kadang-kadang banyak ilmu ini, tapi kita tak mau tanya. Ya, kita sudah bersahabat, berkawan sama mereka sudah berpuluh-puluh tahun, tak tanya pun. Sedih ya. Dia tahu apa yang kita buat, kita tak tahu apa yang dia buat. Ya, sebab itu kita gagal adakan pendekatan dan berdakwah pada mereka. Memang ini saya simpan lain kali. Ya. Ala kulli hal, tidak boleh seseorang menjadi Muslim hanya sekadar sebut Allah Tuhannya. Takut di samping dia percaya Allah, dia percaya juga yang lain. Sebab tu kita mesti la ilaha illallah, mesti nafi yang lain, tolak yang lain,
macam Sayyidina Abu Bakar, imannya sebelum dia mengucap 2 kalimah syahadat, contohnya saja, dia juga percaya berhala-berhala yang biasa disembah oleh dirinya. Contohlah, ini satu botol kopi kopi bukan air kopi. Abu Bakar sebelum dia nak memeluk agama Islam, dia kena buang kopi ini dulu. Kopi ini dia kena buang habis supaya plastik ini kosong, tak ada kopi lagi. Selepas tu baru dia masukkan Allah. Itu yang murni, suci, 100% pure, uncorrupted, unaltered. Sebagaimana Allah berfirman, qad aflaha man zakkaha. Berjayalah, beruntung orang yang membersihkan dirinya, akidahnya daripada semua bentuk khurafat dan syirik. Iman kita umumnya bukan macam Abu Bakar. Katalah kita dulu ada kepercayaan yang lain, datangnya Islam, kerana kita adat istiadat kebudayaan macam-macam ada, Hindu ada, macam-macam ada, campurkan macam kopi lah. Kita mau juga Islam, mau terima Islam, tapi kita tak buang kopi ini semua. Kita buang 3 suku, tinggal suku. Suku kopi campur lagi air yang bersih. Air itu tetap hitam ataupun putih? Hitam. Hanya bezanya, kalau awal-awal yang belum campur dengan air bersih, kopi itu nama kopi kau. Tahu kopi kau? Sini sebut kau kah? Kalau 3 suku kopi kau sudah dibuang, tinggal suku taruh air baru, ini dinamakan kopi opok. Artinya kopi nipis. Tak pekat seperti yang pertama. Buang lagi, campur lagi air, tapi tak buang habis, masih juga tidak bisa murni macam ini, kerana dicampur dengan yang lain. Sebab itu bila nak sebut Allah Tuhan kita, Allah syaratkan, Nabi syaratkan conditionnya, mesti guna kalimah la. Nafi, keluarkan apa yang ada dalam diri kita sebelum ini. Kita mesti keluarkan dulu, dah habis kita dah keluar, baru kita masuk yang baru. La ilaha illallah, isbatkan Allah, masuk, baru dia masuk dalam hati. Walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Tahu kan ayat itu? Qalatul a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Orang Arab, bukan orang Melayu, bukan orang Jawa, orang Arab. Di zaman Nabi, datang jumpa Nabi, kata, kami sudah beriman ya Rasulullah. Rasulullah tidak tahu iman seseorang, itu urusan hati. Turun ayat, mereka datang dan mengaku pada engkau ya Muhammad, mereka telah beriman. Katakan kepada mereka, qul lam tu'minu, kamu belum beriman, walakin qulu aslamna, cukup kalau kamu kata kami orang Islam. Ada beza tidak? Oh, banyak beza. Walamma yadkhulul iman fi qulub, bila iman sudah masuk ke dalam hati,
hati. Ini yang dikatakan yang solid, ini yang betul. Masuk saja, kerana iman yang tulen saja boleh masuk. Iman yang dicampur dengan yang lain, tidak ada lal sebelum iman, dia tak boleh masuk dengan pure. Dia mesti tolak yang lain semua, tolak kepercayaan kepada batu, kayu, hantu, jin semua, tolak dulu. Dah bersih, Allah isbatkan masuk dalam hati, barulah kita rasa kemanisan iman. Baru kita rasa kemanisan iman. Baru waktu itu iman kita tidak boleh dijual beli lagi, no more. Itulah kekuatan kalimah la. Setiap manusia yang waktu sehatnya dia tidak beriman, tetapi sebelum dia meninggal dia sempat sebut kalimah la ilaha illallah. Apa jadi pada dia? Apa jadi? Dakhala jannah. Allahu Akbar. Tengok the power of la saja. Tapi Rasulullah bersabda, man akhir kalamihi biqauli la ilaha illallah dakhala jannah. Allahu Akbar. Walaupun dia belum sembahyang, belum puasa, tapi dia sempat pada saat terakhir wa tagharghara la ilaha illallah, alhamdulillah. Itu sudah garanti, itu Nabi yang garanti, bukan saya. Selain dari itu belum garanti. Belum garanti. Kita tahu kan ada hadis Nabi mengatakan ada orang yang beramal dengan amalan kebajikan, sembahyang, puasa, semua ibadat dilakukan. Saat-saat dia mau mati, dia kufur pada Allah. Akhirnya dia mati dalam kufur, dia masuk neraka. Ada orang memang jahat, sejahat-jahatnya, sembahyang tidak, puasa tidak, bohong, tipu, semua maksiat you tanya dia nombor 1. Tapi memang orang kalau nampak dia, ini memang neraka lah. Kita orang baik-baiknya, ini memang neraka lah dia. Tiba-tiba dia sebelum mati dia bertaubat dan mulai dia beribadat. Akhirnya dia mati dalam keadaan la ilaha illallah, masuk syurga. Ada tak hadis itu? Ya, hadis ini banyak orang keliru. Banyak orang jumpa saya, Ustaz, kalau begitu apa guna saya buat baik-baik, nanti last minute saya mati masuk neraka. Kalau begitu biar saya pun buat apa yang saya suka buat. Kalau tak dapat sana, sekurang-kurang sudah dapat sini. Bukan. Ada orang berfikiran begitu. Saya kata, why do you take that risk? Kenapa you ambil risk yang besar itu? Kenapa you nak ada suatu prasangka yang tidak positif? Allah tak pernah mungkir janji. Tujuan Allah bagi tahu kita tentang keadaannya. Allah nak bagi tahu kita tak boleh tipu Tuhan. Kita boleh tipu manusia, depan manusia sembahyang, baca Quran, macam-macam. Tapi kalau kamu munafik dengan Allah, saat akhir Allah akan dedahkan kamu. Itu maksudnya. Kita tak tahu yang gaib, Allah tahu. Kita tak boleh tipu. Kita boleh tipu kawan, boleh. Ini saja ilmu yang perlu kita faham. Apalagi Allah, Nabi beritahu apa? La tusyriku billah wa in quta'tum aw khuriktum aw sulibtum. Jangan sekali-kali mempersekutukan Allah selepas kamu dah kata la ilaha illallah. Jangan syirikkan Allah lagi. Walaupun kamu akan dipotong hidup-hidup, kamu akan dibakar hidup-hidup macam barbecue, ya, ataupun kamu akan disalib hidup-hidup, jangan lagi mensyirikkan Allah. La tusyriku billah.
Apalagi may yusyrik billah faqad harramallahu alaihil jannah. Allah berfirman, siapa yang syirikkan Allah selepas dia beriman pada Allah dan dia mati dalam mensyirikkan Allah tanpa la ilaha illallah, Allah haramkan syurga baginya. Bukan kita haramkan, Allah haramkan. Apalagi yang adalah dalam suatu hadis dari Ibadah Ibn Samad radhiyallahu anhu, la tadraqus salata muta'ammidan faman tarakaha muta'ammidan faqad kharrajah minal millah. Jangan tinggalkan salat dengan sengaja walaupun satu waktu. Barang siapa tinggalkan salat dengan sengaja walaupun satu waktu, sesungguhnya dia telah keluar daripada Islam. Siapa kata? Bukan saya, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita boleh bermaksiat, tapi solat jangan tinggal. Itu perhubungan kita dengan Allah. Tinggal dengan sengaja, keluar Islam. Semayang balik, masuk balik. Berapa kali kita jadi saudara baru? Jangan ingat orang Cina saja saudara baru, orang India, orang putih, ya, orang yang baru masuk Islam. Kita sendiri yang asal Islam kemudian keluar masuk beberapa kali sudah jadi saudara baru tanpa disedari oleh kita. Di zaman Nabi, semunafik orang dia tak tinggal semayang. Itu orang munafik zaman Nabi, semayang jemaah tak tinggal. Kita yang tak munafik, semayang fardu tinggalkan. La tadraqus salata muta'ammidan, la tarqabul ma'asiyah fa innaha saqatallahu alaih. Jangan biasakan melakukan maksiat, la, kerana itu mendatangkan kemurkaan Allah. La tashrabul khamra, la, jangan minum arak, kerana arak itu adalah ibu kepada segala dosa. Sebab itu kalau diberi pilihan, dulu saya ditanya, apa hukum, ya, antara minum arak dengan makan babi? Kalau kita diberi pilihan, menurut hukum kaidah fiqh, dua haram. Arak pun haram, babi pun haram. Kalau diberi pilihan, pilih yang mana? Pilih yang mana? Oh, sensitif orang. Oh, mana boleh? Babi jangan sebut. Sebut pun saya tak suka. Kalau babi jalan sana, saya jalan sana. Tak mau dekat-dekat. Takut accident. Bukan? Tapi arak bagaimana? Arak sekali-sekali boleh. Bukan? Mungkin setahun sekali hari raya, bukan? Happy day. Tak boleh. Antara dua ini kalau disuruh pilih, pilih babi. Akhafu dararain. Kerana makan babi tidak ada hudud ke atas dia. Minum arak ada hudud. Zaman Nabi berapa rotan? 40 rotan. Tak mau ikut Nabi, mau ikut sahabat, boleh ikut Umar, 80 rotan. Pilih. Kerana apa? Kerana arak ini boleh memabukkan. Bila kita mabuk, kita bawa macam-macam kerosakan lagi, lebih berbahaya daripada makan babi. You boleh makan seekor babi, jalan betul, tak mabuk. Saya belum lihat orang makan babi mabuk lagi.
Dia jalan masih straight lagi, siratul mustaqim. You minum arak dah tak boleh jalan betul, pikiran pun tak betul, semua tak betul. Itu bahayanya arak. Tapi bagi kita arak jadi apa? Normal, kan? Normal. Saya tahu kerana memang kita dulu pun dua-dua pun kita buat. Sebelum kita Muslim, babi pun biasa, arak pun normal, kan? Tapi selepas Muslim kita mengelak. Apalagi yang la taqtulun nafsal lati haramallah illa bil haq. Jangan membunuh. Jangan membunuh diri, jangan membunuh orang lain kecuali yang dibenarkan. Membunuh orang bukan perkara yang kecil. Sehingga Nabi pernah bersabda, kalau dua muslim bertemu dan ada niat nak membunuh, katanya al-qatil wal maqtul kilahuma finnar. Yang membunuh, yang terbunuh, dua-dua masuk neraka. Kenapa? Kerana Allah dah bagi tahu, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati melainkan kamu mati dalam Islam. Apa itu Islam? Al-muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadi. Orang muslim ialah orang yang jaga lidahnya, tangannya daripada mengganggu orang Islam yang lain. Kullu muslim ala muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Seorang Islam dan seorang Islam lain haram. Haram di sini bukan artinya macam haram makan, tidak. Haram di sini macam kita sebut Mekah tanah haram, bukan. Madinah tanah haram. Artinya apa? Artinya apa? Tanah suci, tanah yang wajib dihormati. Nabi bersabda, seorang muslim dan seorang muslim haram, artinya sacred, mulia, suci. Tak boleh kita ambil hartanya tanpa izin dia, kerana haram kita mengambil hartanya. Tak boleh kita cederakan dia, tak boleh kita mengaibkan dia, tak boleh. Wa irduhu, tak boleh menghina dia. Kita suka hina antara satu dengan lain. La yasqar qaumun min qaumin asa ayakunu khairum minhum. Allah dah beritahu, jangan kamu menghina kumpulan lain, kerana mungkin kumpulan yang kamu hina lebih baik daripada kamu. Betul tak? Dulu orang saya, dia terkenal dengan kemahiran membina bangunan tinggi-tinggi, kerana dia rajin, ya. Banyak masjid-masjid dulu dibina oleh orang yang belum Muslim, kerana dia ahli, ya. Bila dia dah siap pembinaan, kita kata pada dia, you tak boleh masuk sekarang. Dia pun terkejut. Wah, bagaimana ya, kalau saya tak bina, kamu pun tak boleh pakai. Waktu saya bina, saya boleh masuk. Selepas habis bina, saya tak boleh masuk. Faham tak? Tak faham pun tak apa. Kita dengar dulu, ya. Ini sebagai contoh. Haram artinya dia, orang Islam sangat mulia di sisi Allah. Marwahnya kita kena jaga, hartanya kita kena jaga, dan apanya, darahnya kita kena jaga. Tak boleh cederakan dia. Ini orang Muslim. Nabi yang beritahu, di antara tanda-tanda kita sebagai Muslim, kita tidak merosakkan saudara kita,
kita tidak mengambil hartanya, kita tidak mengaibkan dia. La yakhta ba'dukum ba'da, jangan kata mengata, la, tak boleh kata mengata. La tajassasu, jangan mengintip, jangan mengintip. Kalau khalwat di zaman Nabi satu perbuatan yang mulia, bukan? Kalau khalwat sekarang bagus tak? Sini panggil khalwat juga. Faham khalwat di sini? Ya. Zaman Nabi, Nabi berkhalwat tidak? Nabi khalwat tidak? Tak faham ya? Tak apa. No problem. Kalau ada orang ingin buat kesalahan tapi di tempat yang gelap, tempat yang sembunyi, jangan mengintip. La tajassasu, tak boleh. Spy semua tak boleh. Supaya kita selalu ada prasangka baik, kalau ternampak pun kalau boleh buat macam tak nampak. Kemudian bantu dia. Saya semalam nampak, kalau boleh mudah-mudahan kita jangan teruskan lagi ya. Jangan kita dedahkan, kita tutup keaiban dia. Bila kita tutup keaiban saudara kita, Nabi bersabda, Allah akan tutup keaiban kamu di dunia sampai di akhirat. Dua kebaikan. Tapi kita tidak. Memang suka cari kesalahan orang. Tak jumpa, cari lagi. Tak boleh dapat daripada kelas-kelas radio hang, cari dari internet, cari YouTube sampai jumpa. Okey. Jahatnya kita. Kesalahan kita pun banyak, kita lupa nak cari. Kan? Cari kesalahan orang, jangan. Kita banyak dosa. Nabi dilarang oleh Allah tajassus. Dilarang oleh Allah mengata. Dilarang oleh Allah berfitnah. Apalagi yang dilarang? Apalagi dilarang? La taqrabuz zina. Setiap benda yang Allah kata la, Nabi bersabda la, jangan main-main. Kesemua yang Nabi dan Allah berfirman la itu adalah untuk kebaikan kita. Allah sayang kita. Bila Allah sayang kita, dia ingatkan kita la. Jangan kita inilah sana lala. Jangan begitu. Tapi kita insan ya. Kita tidak boleh ada perasaan saya tidak ada dosa, tak boleh. Kerana Nabi dah bersabda, kullu bani Adam qatta'un wa khair qatta'in tawwabun. Semua manusia yang akhir balik mesti bersalah dan berdosa, supaya kita tahu siapa diri kita. Dan di antara hamba-hamba Allah yang telah berdosa, yang Allah paling sayang, Allah sayang lagi, kita dah tak suka, tapi Allah suka, ialah mereka yang bertaubat pada Allah. Kita semua ada dosa tidak tuan-tuan? Anda tidak? Mesti ada, jangan kata tak ada. Saya okey, saya punya iman insya-Allah. No? Saya orang Quran Sunnah, walaupun Quran Sunnah ada kelemahan. Mungkin yang tak sunnah lagi banyak. Mungkin semua orang ada, tapi kita mesti cuba memperbaiki keadaan kita. Salah, taubat. Salah, taubat. InsyaAllah. Tengok bagaimana sayangnya Allah pada kita. Faman taba wa amana wa amila amalan saliha
faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Allahu akbar. Siapa yang telah berdosa, kita tak pernah bunuh satu orang pun kan. Zaman Nabi ada cerita para nabi, di zaman Bani Israel satu orang memang kerjanya bunuh orang kan. Dia jalan-jalan, dia tak berkenan sama you, dia pancung habis. Nanti dia jalan ni, dia tengok muka you, dia tak suka, mati. Itu kerja dia. Dia memang berani, tak siapa berani tangkap dia. Kerjanya dia tak boleh tengok muka itu, pancung terus, mati. Dah 99 orang dia dah bunuh, baru dia nak taubat. Jumpa seorang abid, Tuan, saya telah bunuh 99 orang, tapi sekarang saya dah sedar, saya pun sudah penat mau bunuh orang lagi. Saya mau taubat, boleh tak boleh Tuhan ampun dosa saya? Abid tu tanya, berapa, apa dosa kamu? Saya telah bunuh 90. Lepas bunuh 99 orang baru mau taubat, memang tak kasih taubat. Okey, 100 dia kasih. Senang kan? Senang, kira pun senang. Lepas itu dia jumpa seorang alim. Ini beza antara abid dan alim. Abid orang yang rajin ibadat, ilmu tak ada. Ramai orang abid ini amalan Masya Allah, zikir ribu-ribu. Oh, zikir tak boleh lawan dia. Dia bukan pakai ratus, ribu punya. Kalau you ribu, dia berpuluh ribu, memang tak boleh ikut. Ibadat dia pun luar biasa, sunat qabliyah ba'diyah, sampai tiap-tiap hari pun ada sunat Isnin, Selasa, Rabu, macam-macam sunat yang Nabi pun tak kenal pun dia kenal. Pun ada, rajin dia buat, semua dia buat. Tapi ilmu tak ada kan, hanya suka beramal. Memang ramai orang yang suka beramal hanya ilmu, tapi yang ini alim, amalan dia bukanlah banyak sangat tetapi cukup, tapi ada ilmu. Dia tanya lah, saya dah bunuh 100 orang, Tuan bagaimana? Saya mau taubat, agak-agaknya Tuhan ampun saya. Kerana dia ada ilmu kan, dia tahu Allah dah berfirman dalam Quran, siapa yang betul-betul nak taubat, walaupun apa dosa sekalipun, Allah akan maafkan dia kalau dia beriman balik dan ikuti iman dengan amal soleh, bukan amal toleh, amal yang ikut sunnah. Maka bukan hanya Allah maafkan dia sahaja, kalau dia ada bunuh 100 orang yang ada dosa, Allah gantikan kepada 100 pahala. Kalau dosa 100 kali, Allah akan ganti 100 kali punya dosa menjadi kebaikan. Nak tunjuk kasih sayang Allah ke atas kita. Bila Allah kata la, jangan main-main. Kerana Allah lebih tahu apa yang terbaik untuk kita. Nabi pun kata, ringkas yang sunnah yang kita sampai sekarang saya masih nampak tadi ada orang yang terbuatnya, tapi kita kurang perhatiannya. Nabi kata, la ta'kulu, la tashrabu bishima, jangan makan, jangan minum tangan kiri. Masih ramai umat Nabi makan kanan tapi minum kiri. Baru ada 2 tangan, kalau 3 tangan. Makan kanan, minum kiri, satu lagi hisau oko. 3 jalan kan? Tak boleh. Nabi dah kata umat dia hanya makan dengan tangan kanan, minum tangan kanan. Paham ya? Jangan ambil ringan. Kita tak mau besar dengan syaitan. Bagaimana mau lawan syaitan kalau kita kasih dia makan, kasih dia minum, kasih dia tidur? Kuat dia itu. Dia lagi kuat daripada kita.
Sebab itu Abi Hurairah pernah buat satu cerita. Katanya syaitan tiap-tiap minggu dia pun buat meeting juga. Dia ada pasar dia jumpa member-member kan. Jadi datang, ada yang gemuk, sehat, ada yang kurus, penat, ada yang macam sakit. Jadi yang sehat-sehat kata, apa sudah jadi sama kamu? Dia kata, mana tak sakit, saya tak dikasih makan, tak dikasih minum, tak dikasih tidur 1 minggu, tak makan, tak minum, tak tidur, mana tak sakit. Yang satu lagi dia kata, kau ini nampak sehat, apa vitamin kamu makan? Dia kata, saya cukup makan, minum pun cukup, tidur Masya Allah. Ini saya cerita saja ya. Dia kata, mana tidur tak baca doa, makan tangan kiri, minum tangan kiri, bismillah pun tak baca. Dia sudah makan itu, makan membazir, tinggal dia makan. Paham tak? Jangan membazir lagi, tak boleh. Jangan, lain kali kalau nampak siapa minum tangan kiri, buat apa? Saya dulu pun kiri juga. Kita tak kisahkan, tak ada siapa tegur. Kiri memang. Kawan saya yang dari Jerman yang masuk Islam 2 tahun lebih awal dari saya, dia datang, kalau saya pegang tangan kiri, dia kata left hand, no, dia pegang, saya pun kontrol, tukar tangan. Nanti teringat balik kiri lagi, dia pegang lagi. Sudah berkali-kali dia pegang, saya masih juga lupa. Ada sekali dia tak pegang lagi, saya pegang ni, dia pukul. Maaf ya, dia ada pukul, dia tak lagi, pelan-pelan dia pukul terus. Mana saya tak marah, dia pukul. Saya kata, brother, be careful. I'm worried. Saya kata, saya takut. You pukul saya pukul you balik, apa nak jadi? Nanti kita jadi musuh kan? Jangan. Saya pun begitu. Pasal kita tak biasa kan. Tapi dia sudah tak tahan. Sudah beberapa kali tegur, masih degil lagi, pap dia lagi. Kan? Lepas tu saya ingat, bagaimana saya nak disiplinkan diri. Apa saya buat, tuan-tuan? Apa yang saya buat? Tiap-tiap kali bila saya mau duduk, bila saya mau makan minum, tangan kiri saya duduk di bawah punggung. Ini latihan disiplin. Ini self ya, inspect. Orang kata kita buat muhasabah atas diri. Orang tak boleh kawal kita, jadi kita kena kontrol. One hand, semua one hand. Lama-lama alhamdulillah boleh buat. Jangan ambil ringan. Ini makan minum saja Ustaz, ini bukan akidah, ini perkara kecil. Jangan main-main kecil-kecil ini, jangan main. Yang boleh merosakkan amalan kita mulai daripada kecil. Kalau yang kecil pun you tak mampu tinggal, apalagi yang besar. Betul tak betul? Kalau you kata you dah kuat yang kecil, tak ada problem, lagi senang you kawal. Contohnya ya, kalimah la ini jangan ambil ringan. Kita orang beriman, setiap kali bila Allah larang, kerana Allah tahu itu yang terbaik untuk kita, jangan untuk kebaikan kita. Kalau Allah suruh, Allah tahu ini yang terbaik, buat. Semua larangan Allah untuk kebaikan kita, semua perintah Allah untuk kebaikan kita juga, bukan untuk siapa. Itu sedikit saja saya nak tambah tentang kalimah la itu, supaya kita jangan ambil ringan dengan kalimah la. Kerana la ini boleh menyebabkan kita tidak dibenarkan masuk syurga. Contohnya Rasulullah SAW bersabda, la tadkhulul jannah qati'.
Betul tak betul? Tak boleh masuk syurga orang sengaja putuskan silaturahim dengan sesama muslim, family, tak boleh. Apalagi la tadkhulul jannah an-namam, tak akan masuk syurga orang yang suka mengata dan mengupat. La tadkhulul jannah khattat, tak akan masuk syurga orang yang tukang fitnah. Bukan perkara kecil apa yang disebut la ini. Kalau kita hati-hati kenal pasti berapa la taqtulun nafsul, la taqrabul mal al yatim illa billati hiya ahsan, la taqrabuz zina. Semua yang la kita kenal pasti 1, 2, 3 sampai 100. Cek berapa yang saya sudah tinggal. Boleh tak boleh? Alhamdulillah. Mudah tak mudah? Tak payah orang cek, kita ceklah. Bukan kita punya masalah, kita cek. Kita yang nak masuk surga, kita kena cek supaya apa yang Nabi larang tinggal, apa yang Allah larang tinggal. Selamat. Mudah tidak muhasabah diri? Kalau kita sudah sibuk muhasabah diri, ada waktu nak cari kesalahan orang lagi, ada waktu nak bergaduh sama orang lagi, ada waktu nak fitnah orang lagi. Tak ada waktu. Sekarang banyak waktu. Pasal lupa la jadi nak cari salah orang saja. Ini tak betul. Ini memang neraka ni. Jangan begitu. Saya ingin akhiri satu hadis Nabi. Tak ada kaitan dengan la, tapi satu hadis yang cukup penting. Ingat dah khutbatul wida. Sebelum saya berpisah dengan jemaah pun, saya mau tinggalkan pesanan yang Nabi pesan sebelum dia berpisah dengan umatnya sewaktu dia menunaikan haji. Nabi sedang di Arafah waktu wukuf. Di Arafah orang yang belum muslim tak boleh masuk, hanya orang Islam saja ada di situ. 100% orang Islam. Dan waktu itu bila Nabi sedang berkhutbah, dia guna satu suruhan yang luar biasa indahnya. Sampai hari ini orang Islam yang pergi haji semua gagal nak memahami seruan ini. Nabi bersabda, ya ayyuhan nas. Mula-mula dia kata isma'u qawli, dengar baik-baik, apa yang saya nak tinggalkan, apa yang saya nak sampaikan pada kalian, kerana ini mungkin pidato yang terakhir. Di antara isinya ayyuhan nas, dia sedang berhadapan orang muslim, mukmin, hujjaz, semua orang Islam, tapi dia tak panggil ayyuhal mu'minun, ayyuhal muslimun, ayyuhal hujjaz. Tak ada. Dia panggil ayyuhan nas, wahai manusia. Kenapa Nabi guna istilah manusia? Dia mau umatnya faham risalah Islam untuk semua orang, bukan untuk kamu yang datang Mekah saja. Inna rabbakum wahid. Dalam satu yang qaul yang lain, ala inna rabbakum wahid. Bukankah Tuhan kamu itu satu? Nabi ingatkan pada kita supaya kita ingatkan pada manusia, Tuhan kita semua satu saja, tak ada dua. Tuhan Adam, Tuhan malaikat, Tuhan jin, Tuhan Cina, Tuhan India, Tuhan Melayu, Tuhan orang putih, semua satu saja. Ini Nabi yang pesan, inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid. Kamu semua dari satu keturunan. Kullukum min Adam. Daripada siapa?
Adam. Kecuali ada satu kumpulan manusia kata tidak. Kita punya tok nenek itu kera. Apa nak buat? Kalau orang yang intelek boleh kata tok nenek dia kera, tak boleh buat apalah. Kera dulu sampai kera sekarang ada beza tak? Ada beza. Ada dah nampak kera sekarang buat rumah batu. Bukan? Ada tak? Atau dia buat rumah daripada kayu di atas pokok? Ada? Tak ada. Dia Tarzan ni, swing sini, swing sana. Dari dulu sampai sekarang takkan dah kita dengan kera itu sama. Tapi setengah orang kata, Darwin kata kita keturunan kera. Itu teori, sebab itu orang kata teori Darwin, bukan betul, teori saja. Itu pun orang percaya. Jadi kalau saya jumpa orang barat, dia kata no, we are not from Adam, we are from apes. Good. Saya kata good. You kata you punya father punya father semua kera, apa nak buat? Bukan, kita tahu kita Adam. Tapi yang cantiknya, saya pernah jumpa orang saya dulu, saya kata kita semua dari Adam. Apa dia jawab? Saya pun terkejut. Dia kata tak betul. Sebelum Adam dijadikan Tuhan, negeri Cina sudah ada orang Cina. Wow. Dahsyat. Saya pun terfikir, saya kena cari hadis itulah. Itu hanya dia cakap wallahualam dengan ilmu saja, dia nak main-main dengan saya kan? Enggak. Kita kata kita semua daripada satu bapa Adam. Wa Adam min turab, dari tanah, bukan? Kemudian kata Nabi, la fadlun al-arab al-a'jam al-ahmar al-ahwat al-aswad illa bitaqwa. Orang Arab bukan lebih baik dari bukan Arab, orang putih bukan lebih baik daripada orang hitam. Orang yang paling baik di sisi Allah takwa. Takwa. Allahu Akbar. Cantik. Kenapa Nabi cakap? Karena dia tahu perangai orang Arab. Itu bangsa dia itu. Dia tahu orang Arab sampai hari ini begitu. Kalau sama-sama ini dokter tapi Indonesia, kita orang Indonesia tapi ada dokterat, tapi daripada Swiss pun ada dokter. Kalau dia kasih gaji berbeza. Kenapa beza? Dia mata biru, kita mata apa? Coklat. Dia biru. Dia nampak mat saleh kan? Dia mat saleh. Kita Muhammad saja. Dah saleh tak ada. Gaji pun berbeza. Dia tengok warna. Nabi kata jangan tengok warna ini, tak ada nilai cantiknya. Ini mesej. Kemudian Nabi kata apa? Nabi tanya umatnya, hal balagtu, telah saya sampaikan risalah Allah kepada kamu? Apa jawab mereka? Naam ya Rasul, qad balagta. Lalu Nabi kata Allahumma syahad, ya Allah kau jadi saksi, Allahumma syahad, kau jadi saksi bahawa saya telah sampaikan risalah Islam pada umat ini. Selepas itu Nabi kata falyuballigh asyahidukumul ghaib. Siapa yang datang di Arafah, wukuf di Arafah, tunaikan haji bersama saya, bila kamu balik saja ke negeri masing-masing, bawa Islam, bawa Islam, kembangkan Islam, menyeru orang kepada Allah. Itu risalah yang Nabi tinggalkan. Tapi kita tak boleh menyeru orang kalau kita tidak ada sikap kemanusiaan, kita masih ada perkauman, ada asabiyah. Tak boleh. Kita mesti anggap mereka itu adik-beradik kita. Semua kulu Bani Adam adik-beradik semua. Ya, Peter, Acong, Merusami, Arumugam, adik-beradik. Saya di Malaysia beritahu
Lim Kit Siang, orang politician kan, Kapar Singh, itu adik-beradik. Jadi mereka banyak yang tak setuju dengan saya. Saya kata, tak apalah, you tak setuju pun, saya hanya bagi tahu saja, kan. Sebab itu saya panggil mereka brother. Dia pun panggil saya brother. Dia pun panggil, memang kita ada beradik keturunan Adam. Kita kena ajak, kata Nabi, kamu balik nanti bawa risalah Islam. Kita tak bawa risalah Islam. Apa yang kita bawa pulang dari Mekah dan Madinah? Apa dia? Zam-zam. Lagi tamar. Oh, itu macam rukun haji itu. Tak boleh tak bawa balik. Tetapi apa yang berlaku, ini jahat kita. Itu dah bagus, boleh bawa balik, tak ada masalah. Tapi jahatnya kita pun ada kawan, bukan macam saya. Kalau balik, kawan saya pun ada, orang Cina datang, orang India datang, nak tengok kau selamat. Oh selamat, dengar kata sana ada inilah itulah, susahlah, ada kematiannya, kau selamat ya? Selamat, alhamdulillah. Kemudian ada juga kawan Islam datang, orang Islam datang, kita kasih dia minum apa dia? Zam-zam. Gelas besar ke gelas kecil? Kecil mana boleh besar, mahal ini. Kecil sikit-sikit sudah ambil syarat sudah. Tapi nakalnya kita tak kasih kawan kita yang belum Islam. Kalau orang Cina datang, oh mem, okey kawan, bagus, Mekah semua selamat, nanti saya kasih ya mineral water. Kenapa tak kasih zam-zam? Itu Abdullah saya kasih zam-zam, asing saya kasih mineral water, Mursami saya kasih kopi o. Kenapa begitu? Kasih zam-zam semua, supaya dia tahu, dia nanti terkejut, saya buat begitu. Ini special water, power, ada power dia. Ya, saya boleh minum? Boleh. Boleh minum tak? Jangan kata tak boleh. Abu Lahab, Abu Jahal bukan minum saja, dia sudah mandi dengan zam-zam. Kasih supaya kita dakwah juga, ini bukan sebarang air zam-zam, saya kasih you kurma, bukan sebarang kurma, ajwa, pilihan Nabi. Nanti ada kesan, saya sudah buat itu, nanti dia pergi jumpa kawan, oh I drank zam-zam water lah, ada lain rasa dia, memang lain. Memang satu dunia tak boleh jumpa punya. Ini bukan sebarang water, is a sacred water dari zaman Nabi Allah Ibrahim alaihissalam sampai kiamat, dia tak akan habis. Dia pun rasa lain, dia pun jumpa kawan kata, you know, I drink zam-zam, I drink. Dakwah tu dakwah, ini dakwah pun tidak, masih dia anggap asing, you kapi. Ini air tanah haram, you haram, tak boleh. Jangan begitu ya. Mudah-mudahan lah itu sedikit ya, saya nak supaya apa yang kita dah dengar, kita sudah faham, jangan simpan. Balik ingatkan teman-teman, kawan-kawan, jangan gaduh-gaduh lagi. Sama-sama doa untuk kebaikan dan sama-sama cari titik pertemuan supaya kita bisa bersatu dan terus maju atas dasar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya ada soalan, dipersilakan. Jazakallahu khair. Naam, jazakumullahu khairan katsiran kepada Al-Ustaz Senji yang telah memberikan paparan materi terhadap kita semua, dan insyaallah masih ada waktu sekitaran 20 menit untuk kita bersoal jawab. Silahkan bagi antum yang ingin bertanya secara langsung, ya dipersilahkan. Fadhal. Mohon disebutkan nama dan asalnya Bapak, silahkan. Bismillah. Assalamualaikum.
Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abu Wardah Ustaz dari Batam Center. Yang saya mau tanyakan Ustaz tentang orang-orang munafik Ustaz. Saya ada dapat satu hadis yang mengatakan bahwa salah satu ciri orang munafik itu dia sering meninggalkan sholat subuh Ustaz. Saya kurang begitu ini Ustaz maknanya. Apakah yang dikatakan dia meninggalkan sholat subuh itu sholat subuh secara berjamaah atau dia tidak sholat subuh sama sekali Ustaz? Kemudian bagaimana bila satu kondisi yang mengharuskan dia untuk sholat subuhnya di rumah sehingga tidak mendapati sholat subuh secara berjamaah di masjid gitu Ustaz? Karena suatu kondisi, karena suatu keadaan yang mengharuskan dia seperti itu Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alamatul munafik memang banyak, ya. Tapi yang lebih jelas yang Rasulullah SAW menceritakan, siapa ada 4 sifat ini, itu namanya 100% munafik. Pertama, bila cakap bohong. Kedua, bila janji mungkir. Bila dia amanah, khianat. Bila dia berbincang, dia mau menang saja, bukan mau kebenaran, mau menang. Kalah dia maki kita, kalah dia hina kita, dia cercah kita. Kalau 4 ini kata Nabi Muhammad SAW sabdanya, 4 ini munafik khalis, pure munafik. Kalau 4 artinya 1 25%, kan? Kalau 4 sudah 100%, 1 25%. Agak-agaknya kita ada tak penyakit ini? Ada tak? Siapa-siapa tadi sudah janji dengan saya mau kasih 20.000 rupiah tak kasih? Satu alamat. Ya, saya tak paksa, saya tanya saja kita yang mengaku, kan? Bila you mengaku saja sudah catit loh. Jadi kalau belum kasih masih ada ruangan lagi, belum pulak nanti tinggal, ya, jangan lupa itu. Jadi itu pun alamat, tapi tak seberat ini. Ya, dia masih solat, mungkin nak keuzuran. Kita zaman ini tak boleh terus menghukum orang secara purata, ya. Mungkin ada keuzurannya, selalu ada prasangka baik. Mungkin ada sebabnya yang dia tidak datang. Walaupun kadang-kadang itu juga di antara tanda orang munafik, sengaja semayang dilewat waktunya. Subuh dah lewat, nanti semayang zuhur dekat asar, semayang maghrib dekat isyak. Itu juga tanda-tanda orang sudah mulai ada penyakit nifaq, ya. Kalau sifat dalam Quran banyak lagi, bukan? Ayat pertama surat Al-Baqarah, Alif Lam Mim, zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin, cerita orang beriman. Kemudian cerita orang kafir, kemudian cerita orang munafik. Betul tak betul? Awal-awal Al-Baqarah Allah cerita perangai, sifat, alamat orang beriman, alamat orang-orang yang kufur pada Allah, B, alamat orang munafik, D, C. Kenapa? Kerana kita hidup di dunia tak boleh lari daripada 3 kumpulan ini. Ini ilmu psikologi. Ilmu psikologi dia kena tahu sikap manusia. Manusia kalau ada sikap ini kategorinya. Ini kategori B-nya. Ini C-nya. Kita tak boleh kata, bagaimana saya boleh kata dia munafik? Bukan saya kata, Allah bagi tahu kalau ini sikapnya munafik. Itu saja. Paham saudara? Itu pun satu daripada tanda-tandanya, tapi belum lagi menjadi seorang munafik yang betul. Karena dia masih semayang, mungkin kerana kelemahannya dia tak suka berjemaah, bukan? Mungkin ada sebab.
Ada setengah orang tak mau pergi masjid, tahu kenapa? Tahu kenapa? Saya dulu ada satu orang duduk tepi masjid rumahnya. 25 tahun dia tak pergi masjid itu. Kenapa? Dia kata imam ada pakai tangkai-tangkai semua. Ini imam syirik, saya tak mau semayang belakang dia. Kerana kebetulan imam tu balik cuti ke India. Jadi saya ada situ, mereka minta saya ganti jadi imam sementara. Baru dia datang semayang. Lalu dia cerita, saya duduk tepi saja. Sudah 25 tahun tak masuk masjid ini. Kenapa? Dia kata imam ini tak boleh pakai. Kenapa tak boleh pakai? Bagaimana kita boleh semayang dengan dia? Dia sudah pakai azimat. Kita tahu man allaqa tamimatan faqad asyrak. Siapa yang ikat-ikatan ini, tangkai kita panggil sini, tangkai mangkai ini semua syirik. Kalau dia sudah syirik, bagaimana saya mau semayang di belakang dia? Saya pun tak mau kata apa-apa. Dia kata inilah kali pertama saya masuk. Kebetulan kita pun tak pakai apa-apa, jam saja saya pakai, bukan? Tali-talinya tak ada, bukan? Jadi kadang setengah orang tak ke masjid ada sebab. Di zaman Nabi pernah ada masjid yang Nabi tak masuk? Ada tak? Ada tak? Ya, lihat surah Taubah. Ada satu masjid yang ussisa ala taqwa min awal yaumin. Masjid Quba, masjid yang didirikan atas dasar takwa. Disuruh masuk semayang. Ada satu masjid lagi, Masjid Dirar. La takum fihi abada. Jangan sekali-kali kamu masuk dan semayang di dalamnya. Dilarang. Ada masjid dilarang pergi. Dan kita tak tahu, mungkin dia terbaca ayat itu. Kemudian dia tengok masjid ini, Masjid Dirar. Mungkin wallahu a'lam. Jadi jangan kita hukum purata. Hanya kita galakkan semua orang yang ikut Quran Sunnah, patutnya kita ke masjid salat jamaah. Ya, jangan sengaja tinggalkan. Wallahu a'lam bishawab. Naam, fadhal. Naam, jazakumullahu khairan katsiran Ustaz. Iya, sebelum kita menuju ke pertanyaan tertulis, silakan bagi yang ingin bertanya secara langsung. Oh, sana ada satu nanti. Oh iya. Sini kemudian sana insyaallah. Silakan. Oh iya. Mohon disebutkan Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustaz, kita ingin bermuamalah dengan baik dengan orang-orang saudara-saudara kita yang belum muslim. Kadang kita undang ke hari raya kita. Nah, macam mana kita menghindar kalau mereka undang juga ke hari raya mereka, karena ini suatu perkara yang mungkin agak sulit kita cakap dengan mereka. Ya, kita ingin ada perhubungan baik, muamalat yang baik bersama semua orang, ya. Ima orang Tionghoa, orang apa juga sekali, asal dia manusia, kawanlah, ya. Bila kita hari raya, kita biasa mengundang mereka, betul tidak? Istilah kita open house, ya. Sini pun open house, ya, open house. Jadi dia pun nampak kita ini bagus, layan dia. Bila dia ada raya, dia pun open house, betul tak betul? Dia pun minta kita jangan lupa datang ya. Apa jadi? Boleh pergi? Pergilah, kenapa tak pergi? Pergi. Saya selalu, kalau raya Cina khususnya, dia tidak ada upacara agama. Hanya orang Cina pilih satu hari dalam satu tahun, jadi tahun barunya. Macam orang Islam sekarang pilih satu Muharram, bukan? Nabi tak pilih, bukan Nabi pilih, kita yang pilih. Umar pilih supaya jadi takwim, bukan Umar kata hari itu hari cuti. Tapi kita jadikan hari cuti itu hanya hari biasa, hanya kita pilih satu Muharram. Betul tak betul? Itu tidak ada dalam hukum, hanya kita memilih. Orang Cina adanya
Chinese New Year. Dia tak ada upacara agama. Dia reunion day, hari yang dia kena bertemu semua family. Dan oleh kerana dia tidak ada ibadat macam kita, tak ada qiyam mulai, tidak ada tarawih, bukan. Jadi dia punya qiyam mulai itu main judi. Kerana bila main judi tak boleh tidur. Susah nak tidur kalau main judi. Sebab itu bila ada kematian, ada judi. Supaya dia teman orang-orang keluarga kematian. Kalau tidak nanti orang-orang jaga kubur itu, jaga coffin itu banyak takut tu. Takut kucing hitam lompat saja dia bangun ke? Macam zombie. Itu kepercayaan mereka. Sebab itu dia buka majung di sini panggil. Ya, majung. Kita kata majung artinya belajar berenang di atas darat. Ya. Swimming. Ya. Saya pun ahli dulu. Kalau Cina bisa. Hanya ingat ya, makanan dia kita hati-hati. Saya tahu orang tua saya dulu begitu. Bila kita pulang, dia akan ada orange, makanan kuih-kuihnya yang halal, makanlah, tak ada masalah. Kadang-kadang buah-buahnya sudah habis, dalam peti ais pun sudah habis. Tapi ada lagi berapa buah yang dipersembahkan di atas berhala tadi. Dia akan buat turun kadang-kadang nak layan kita. Buah itu kalau turun jangan makan. Tak boleh. Kalau sudah dipersembahkan kepada apa-apa berhala, sudah tidak bersih, tak boleh makan lagi. Yang mana yang tidak halal makan. Tapi kalau hari itu hari kebesaran agamanya, kita boleh juga pergi. Macam saya kadang-kadang, kakak saya orang Kristen, dia nak ajak saya pergi. Kadang-kadang saya beli juga kad apa? Kad Merry Christmas. Saya beli kad, dia ada kalimah kan, dalam Matthew, dari Luke ada Bible. Saya tengok, saya tukar. Saya masuk surah Imran, cerita Maryam dengan Nabi Isa. Jadi saya kirim, dia pun dapat ini surah mana ini? Jadi saya guna semua kesempatan untuk berdakwah. Saya pergi cukup waktu saya mau solat, saya minta izin saya mau solat. Itu kalau tujuan kita pergi. Waktu muamalat kita jaga nilai kita, pergi. Kita yang takut nanti kita bila masuk ke dalam kawasan dia, kita jadi macam dia. Itu saja yang kita takut. Kalau kita masih mempertahankan nilai kita, pergi mana saja, pergi, jangan risau. Nabi tak pernah lari daripada Mekah kecuali bila nyawanya terancam. Dia tak pernah lari daripada orang musyrikin, dia mendekati mereka tiap-tiap hari. Paham ya? Selagi kita tak mendekati mereka, dia tak tahu. Selagi kita tak bercakap, dia pun tak tahu. Dan kadang-kadang saya cerita, kalau orang India, saya ada baca riwayat dia, saya akan tanya, ini hari apa ya? Ini hari Dipawali. Kan? Apa itu Dipawali? Kadang-kadang dia pun tak tahu. Tapi kita sudah belajar. Kita tanyalah, Dipawali begini. Betul tak? Tak tahu. Tak tahu tak apa, saya kasih tahu. Tanya nanti orang tua kamu. Kita mau dia berfikir. Karena hari itu hari dia kata yang baik dan yang jahat sedang berlawan. Habis-habisan dia lawan. Akhirnya yang jahat sudah kalah. Sebab itu disambutnya Dipawali. Baru menyala apinya. Api itu menyala tanda kejayaan.
Tapi kena lawan dulu. Paham ya? Saya nak akhirkan satu lagi. Ini bagus untuk kita yang nak ajar saudara yang baru masuk Islam. Saya tidak tahu kalau di sini bagaimana bahasa yang kamu guna. Di Malaysia dulu kita belajar agama, siapa yang baru masuk Islam macam bangsa saya, kita diajar sifat 20. Tahu sifat 20? Okey. Sifat 20 diajar begini bunyinya. Ini Malaysia sini saya tak tahu. Kita mesti kenal Allah. Kita mesti ingat wujudnya Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadith. Wujud artinya ada. Betul tak betul? Sama sini. Wujudnya arti ada. Lawannya tidak ada. Betul? Betul tak betul? Kita cakap betul. Orang Cina faham tak betul. Dia kata wujud artinya ada, lawannya tidak ada. Waktu saya mula-mula belajar pun saya pening. Oh, mula Tuhan ada, sudah lawan sudah tak ada. Faham tak? Tuhan wujud ada, sudah lawan sudah hilang Tuhan. Mana pergi Tuhan? Bagi kita erti lawan opposite, tapi kalimah lawan orang biasa faham lawan betul-betul. Boleh Tuhan sudah lawan sama siapa kita pun tak tahu, lawan hilang Tuhan. Wujudnya ada, lawannya tidak ada. Paham ya? Ada soalan terakhir di sana ya. Silakan akhi, kita bagi laluan terakhir. Fadal ya, kerana dia sudah angkat tangan tadi, berlaku adillah kepada ya sahabat kita insya-Allah. Ini yang terakhir insya-Allah. Fadal ya. Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hanugra dari Nagoya. Nagoya. Ini berkaitan dengan tobat. Jadi pada saat apa bedanya antara tobat dengan istighfar, atau pada saat kapan kita istighfar atau sholat tobat? Nah, itu. Yang kedua kaitannya dengan tobat juga ini, kita kan tempatnya salah dan dosa ya Pak. Jadi Tuhan memang mencintai kita bertobat ya Pak. Tapi kalau semuanya tobat terus kumat itu menurut Pak Ustadz apa kita mengolok-olok Tuhan atau bagaimana? Iya. Naam. Terus ini kaitannya lagi Pak, saya misalnya udah tobat, terus ada satu hak orang lain yang saya ambil tapi udah meninggal, itu bagaimana menyiasatinya? Begitu aja, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa bezanya taubat dengan istighfar, minta ampun? Bezanya istighfar menghapuskan dosa-dosa kecil, taubat menghapuskan dosa besar. Kalau dosa besar mesti diiringi dengan taubat. Kita tahu arti taubat, kita sudah insaf, menyesal, tak mau ulang lagi, terus kita taubat, minta taubatan nasuha. Pertanyaan tadi, manusia kita yang biasa ini sudah taubat, tapi lama-lama buat lagi, bukan? Kemudian sedar, taubat lagi. Kemudian bila lemah iman, buat lagi. Artinya tahu, buat lagi, tahu, buat lagi. Bukan taubat, tahu, buat, tahu, buat, bukan. Itu kebetulan kita manusia ada kelemahan. Saya yakin kita masih ulang lagi kerana suasana tidak membantu kita. Sebab itu kita perlu berusaha untuk pindah suasana supaya kita dengan orang yang baik-baik, supaya kita tidak mudah ulang lagi dosa besar. Takdirnya kita sudah ambil barang orang. Soalan kedua, tiba-tiba waktu kita ambil, mungkin kita pun tidak begitu baik niat kita, ada niat tak mau bayar balik. Setengah orang begitu.
Dia ambil barang orang, tidak ada niat mau pulang. Takdirnya kita sudah belajar, kita tahu oh kita kena kembalikan. Kalau tidak itu satu kezaliman. Bila mau kembalikan barang itu, orang itu sudah meninggal ataupun tak tahu di mana dia pergi sekarang, alamatnya tidak ada, dia sudah pindah, bukan. Apa mau dibuat? Kita usaha juga cari, masih tidak. Kalau dapat warisnya kasih waris. Itu hak waris. Kalau waris pun tak kena, masih juga kita boleh buat. Guna harta itu barang buat suatu kebajikan atas nama orang itu. Masih boleh lagi. Kerana itu barangnya dimanfaatkan. Kalau hartanya kita wakafkan atas nama dia, insya Allah dia dapat. Tapi kalau boleh cari-cari, tak. Sekali lagi, barang tu sudah jual. Dah barang sudah jual, ada wangnya. Wang pun habis. Barang sudah jual, wang sudah habis, waris tak jumpa. Alhamdulillah. Artinya kita bukan niat nak menipu, nak menzalimi, nak kasih tak jumpa. Tapi insya Allah kita akan jumpa dia di akhirat nanti. Mesti jumpa. Tak boleh lepas. Kalau dia ingat kita kena jumpa dia. Itu yang Nabi Muhammad SAW bersabda, maksudnya saya lebih aula ke atas orang beriman daripada diri mereka sendiri. Mana-mana umat aku yang berhutang kepada orang Islam di dunia ini dan dia tak mampu untuk membayar, saya jadi gerentornya di akhirat. Kalau dia tinggal harta itu kembali pada waris, saya tak ambil. Sebab itu Rasulullah SAW akan tunggu kita semua di mana? Selepas hari kiamat, selepas dia panggil ummati untuk mendekati telaga Kautsar, apalagi dia akan tunggu kita semua di Al-Qantara. Tahu Qantara? Tahu Qantara kan? Tahu tidak? Tahu Qantara di mana? Saya kurang paham. Tahu tidak? Tak tahu. Mau tahu? Lain kali lagi. Banyak sangat tahu pun tak bagus ya. Tapi dia akan tunggu kita di Qantara. Semua orang Islam sama orang Islam yang buat zalim, ambil barang tak dipulangkan, semua tunggu di sana. Tak diizinkan masuk syurga lagi. Sehingga orang itu datang, dia maafkan kita. Kalau dia tak kasih maaf, ketika itulah Nabi akan bertemu dengan dia. Bisa maaf, saya kasih syafaat, gantinya saya bagi syafaat saya. Siapa tak mau syafaat Nabi? Semua tunggu syafaat Nabi. Ketika itulah selesai. Dengan niat orang yang hutang tadi ambil barang, mesti ada niat mau pulang kembali, bukan niat tak mau pulang. Siapa yang niat tak mau pulang, kata Nabi, man ada adainan fala yanwi qada'ahu fahuwa sariq. Siapa ambil hutang ada niat tak mau bayar balik, dia pencuri namanya. Faham Pak ya? InsyaAllah mudah-mudahan Allah selamatkan kita, Allah tetapkan iman kita. Tuan-tuan jangan lupa ya, ibu-ibu, bapa-bapa, jangan lupa waktu kita doa-doa, jangan lupa doa untuk keluarga saya lagi, kerana ada banyak juga adik saya, kakak saya, ada abang saya di Australia, satu abang besar, kakak besar ada di Canada, satu kakak lagi ada di Denmark, ya, ada berapa orang di Malaysia.
Ramai yang belum Islam, hanya ibu sudah Islam alhamdulillah sebelum meninggal, tapi keluarga lain belum Islam. Walaupun saya sudah berdakwah sini dan sana, orang masuk Islam sama family dia masih belum lagi, tapi berdakwah selalu. Jumpa berdakwah sampai kalau saya pergi rumah mereka, mereka akan ingatkan saya, sudah semayang brother. Dia ingatkan saya. Kalau saya mau semayang, kadang-kadang dia kata, masuk bilik saya ya. Saya kata okey kah? Okey, I want some blessing. Dia pun mau berkat juga. Ada rumah kakak adik saya, dia ada satu peti ais. Peti ais kita panggil refrigerator ya. Peti ais ya. Dia ada dua, satu haram, satu halal untuk saya. Dia punya utensil dua set, satu halal, satu haram. Bila dia nak masak untuk saya, dia keluarkan semua yang halal, dia masak, baru saya makan. Kalau tidak, saya kata jangan risau, kau masaklah apa kau mau masak, kau makanlah apa yang kamu suka makan. Saya keluar, saya beri nasi kanda, kita sama-sama makan. Jangan susah. Tapi dia sayang saya, dia nak masak untuk saya. Saya kata kalau you mau masak, ini cara saya, boleh terima? Dia kata boleh. Alhamdulillah, dia hormat saya hormat dia. Alhamdulillah. Tapi jangan lupa doa untuk mereka juga, supaya Allah beri hidayat kepada mereka ya. Dan semoga Allah temukan kita di akhirat nanti. Apa yang kita sampaikan jangan lupa sampai pada orang lain, kecuali dua benda yang saya tak bagi tahu lagi, jangan sampai, kerana kita tak tahu ya. Nanti bila dah belajar baru sampaikan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.